Pemerintah Malaysia akan melayangkan nota protes kepada otoritas Filipina terkait undang-undang maritim terbaru di negara itu yang memicu klaim tumpang tindih di Laut Cina Selatan. Nota protes dari Kuala Lumpur itu menyusul keluhan dari Cina terhadap Undang-Undang Zona Maritim Filipina dan Undang-Undang Jalur Laut Kepulauan yang diklaim oleh Manila dimaksudkan untuk memperkuat klaim maritimnya dan meningkatkan integritas teritorialnya. Wakil Menteri Luar Negeri atau Wamenlu Malaysia, Muhammad Alamin, dalam pernyataannya seperti dilansir Reuters Jumat 15 November 2024, mengatakan bahwa pemerintah telah meninjau dokumen-dokumen terkait Undang-Undang Maritim terbaru Filipina itu dan mendapati dokumen itu menyinggung klaim atas Sabah di Borneo. Kementerian Luar Negeri Filipina belum memberikan tanggapan resmi atas hal tersebut. Filipina memiliki klaim yang tidak aktif atas bagian timur Sabah sejak masa kolonial silam. Namun, pernyataan resmi mengenai masalah ini jarang muncul. Namun, Mahkamah Agung pada tahun 2011 lalu memutuskan bahwa klaim tersebut tidak pernah dicabut. Sabah merupakan salah satu negara bagian Malaysia yang ada di Borneo. Sabah merupakan salah satu negara bagian Malaysia yang ada di Borneo, satu pulau dengan wilayah Kalimantan dan Brunei Darussalam. Protes yang disampaikan Malaysia ini menyusul langkah otoritas Cina pada Jumat 8 November lalu, memanggil Duta Besar Filipina di Beijing dan menyampaikan pernyataan serius atau protes diplomatik atas keberatan terhadap dua undang-undang terbaru yang baru saja ditandatangani Presiden Ferdinand Marcos Jr. Juru bicara Kementerian Luar Negeri Cina, Mao Ning, menyebut undang-undang baru Filipina itu secara ilegal mencakup sebagian besar Pulau Huangyang dan Kepulauan Nansha yang merupakan wilayah Cina, serta area-area maritim terkait di zona maritim Filipina. Kedua pulau itu merujuk pada Scarborough Shoal dan Kepulauan Spratly yang ada di wilayah sengketa Laut Cina Selatan. Ditegaskan oleh Mao bahwa kedua undang-undang baru itu merupakan pelanggaran serius terhadap klaimnya atas area-area yang disengketakan di Laut Cina Selatan. Marcos Jr. dalam pernyataannya menjelaskan bahwa dua undang-undang yang ditandatanganinya itu merupakan perwujudan komitmen Filipina dalam menegakkan tatanan berbasis aturan internasional dan untuk melindungi hak-hak Manila dalam mengeksploitasi sumber daya alam secara damai di zona ekonomi eksklusif atau Z. Status tuntutan kedaulatan Sabah sering dan menjadi topik hangat di media-media tempatan dan antarabangsa. Akan tetapi, adakah tuntutan kerajaan Filipina ini sah di sisi undang-undang antarabangsa? Sabah, salah satu negeri di dalam Malaysia, terletak di Kepulauan Borneo, iaitu kepulauan terbesar di Asia. Kepulauan Borneo ini adalah satu-satunya pulau yang dibahagikan sepadan-sepadannya kepada tiga buah negara, iaitu Brunei, Malaysia dan Indonesia. Filipina berulang kali mempertikaikan bahawa Sabah adalah milik Kesultanan Sulu dan Sabah juga tidak pernah bersetuju untuk menyertai Malaysia. Kenapa Filipina masih menuntut Sabah sebagai wilayahnya? Sejarah tuntutan. Sabah atau zaman penjajahannya, Borneo Utara, pernah menjadi wilayah jajahan Kesultanan Brunei. Pada tahun 1658, Sultan Brunei menyerahkan Sabah kepada Sultan Sulu atas jasa kerajaan tersebut membendung perang saudara yang meletus di Brunei pada ketika itu. Sewaktu zaman kemuncaknya, pada akhir kurun ke-17 hingga ke-18, pengaruh Kesultanan Sulu tersebar luas meliputi wilayah moden Sabah dan selatan Filipina. Pertikaian bermula pada tahun 1878 apabila Kesultanan Sulu menyerahkan kuasa pemerintahan wilayah Sabah yang termasuk dalam Kepulauan Mindanao di Filipina kepada syarikat British North Borneo Company sebagai ganti bayaran tahunan. Persoalannya, sama ada Sultan Sulu sudah menyerahkan terus pemerintahan atau sebagai pajakan dalam masa tertentu. Itulah menjadi isu berbangkit sehingga sekarang bagi Filipina.
kerajaan Amerika telah menamatkan sebarang kuasa persekutuan politik dimiliki Kesultanan Sulu melalui Carpenter Agreement yang ditandatangani pada 22 Mac 1915. Menurut penyelidik Lucio Blanco dari Pertubuhan Asia Pasifik Pathway to Progress Foundation, pewaris Kesultanan Sulu dan Republik Filipina langsung tidak pernah campur tangan semasa syarikat British North Borneo Company menyerahkan Sabah kepada pemerintahan kerajaan British pada tahun 1946. Kemudiannya, kerajaan British menyerahkan kawasan utara Borneo ini kepada Persekutuan Malaysia pada tahun 1963. Kerajaan Malaysia juga menekankan bahawa tiada sebarang paksaan terhadap kawasan tersebut dan penduduk Sabah sendiri mahu menjadi sebahagian daripada Malaysia. Namun, semua perkara ini sering dipertikaikan oleh Filipina. Walaupun Filipina seakan sering membangkitkan isu Kesultanan Sulu, Filipina sendiri tidak mengiktiraf keturunan Kesultanan Sulu yang tinggal di Filipina sejak 3 dekad yang lepas. Filipina mula mahu mengambil semula Sabah pada tahun 1963, namun pada tahun 1973 bersetuju untuk menghentikan tuntutan ini.